Phung kaham jotono no haino hai lamsok piran ta kaisa kwtal vlog o. Phung ai kheno mami muthungwi tongkha ani mamani. Yang khai motor miya horni aundro. Motor aundro miya dipurni ta hwnkhe yang khai bo phainai hwnwi miya tok ratharmani obono bini bagwi narwkjakno muthungwi tongo. Hinkhe ani mamani bo muthungwi paikha. Hinkhe ani mama khe thuma bachaya kho ani bagwi ang tabuk kok mane wngwi rwi tongo ta. Hinkhe yango khai ani mama thujak. Ma hwnkhe mai twi chabainai satung achugwi duma nangwi tongo yang bera kichik twi nuhu holiya. Hinkhe ani mama khe thujak ani bagwi kok kuk saimaya bachak khe ses kam khai manglak. Thujak miya hopung thuya ani bukung rogo mobile khitarjak bo miya jol sukang miya horo. Twi naikhe je mangsa lagina ani mama khoro songwi tongo. Mai chabaila ho tabuk khe bo bini parcel nai tong phui ko miya o karimani. Naidi ang agin miya naipaijak. Nwng bo wngko nungmani hai wng tongkha ta Facebook o. Sitar langmani. Suchi kwbangma tongo aro. Kotor chikon kwbangma tongo. Mani hani hani mobile bukhlai naio. Hok no sajak noro nangkha mo. Wngma. Ang takhum nai nai gena kho. Ai pore khe bai song oro thangnani hena phulainani. O takhum bo twiya. Jol mani takhum no twiya. Kogwi thangbai o kha borjani bo. Ang khe doi phiyokna muchungya ta. Dati phiyok kaham khe phataro phano twi mano aboni bagwi. O kwbak laijak ti. Tahde. Bo yang phaya balok khai ekdom naidi. Baini rang bubar barmani tak tisa pepla ba khe ko. Twrwk twrwk rangni bangwi tongo o mama. Phai baba phai phai. Swi nugwi kirijak. O swi malik tongna oro swi tongo mane swi malik tongo. Swi malik phaijak. Thanda da khai toni rwkha. Tai tam tam khaina sade. Paikha chwng le. Nokha rang rok bahai chwk. Thanda da khaina, kutung da khaina tai tam. Bini yong bwrwi bai. Khaju khai rijak khe hina hari. Kokoi. Khwnai se kwrwi ta wngna hino kokoi ti. Mwkhang bo tin kuna rok bokhorok rok. O dara song phaikha. Dara song phaikha. Dog bwkhwnai phaimano ursi rok siyon nokha nukya. Tao siyon bwda phaisiro. Tongo. Siyon wngkok. O, ita borok bo phaijak. Aphuru khe nogo khe dog bai kwnwi himjak hapaio borok. Tam sabo khe sabo yago. Tukui thana jat hinda. Bana tukuna bagwi singna la. Ni khe yang khe. Rikhuk di, rikhuk di. School dress. O khwnani bagwi tamo khaiya tongkha. Tobo se. Tobo se oso oso. Toktwi twini ri rwkha hai toktwi hammani oma oma oma. Pura toktwi kaham. Kisa phano bini o kormo bokhiri kuphurjakya. O chamos bai hwnkhe sindi. Kinaro. Absa ani bokhorogo simi phaidi kata phulna phuru. Belai gono wngkha do. Oboni chale chao choro ya. Chang kwthang mwdang no sidu. Tokomani bai ani le wngko se khwnai kom. Nwng se khwnai kabang. Ang norok bai ang twi hinjakma hinjakma ta khwnai kom. Mane sinje kabang ta. Kom ta wngthong. Thotho narsing. Kwbang khe tongthok. Hwnkhe koita bai songor thanglaina sa? Thana bo selaro. Thangkha thangkha imkui tong nai phen ta na phadi si hin tong. Takalai chwng kom mui masing ma chayo kom. Waini de waisa si ma chakhna. Ang ho swkango twlang di, masa twlang ya, dogani nai rok twlang di, chana muchung ya, aroni, aroni kaki song rok cha rok tongo. Hindi norok chaya khe ang phan khagwi tubunai. Bong rok bo tongo gila ma bwtha. Awon duru chanai, chakhwi chanai, mojeng chanai. Wachin twi phainai kwbangma khai. Ta khuluk de. Yang khe khwnai ber ber. Khulukna mujak tere pen bo khuluk tere. Khuluk ya. Mama no. No, kologo phailaikha phulaina hwnwi nai. Tung khata tabuk kha. Kabus paikha borok. O mama. Hena tena phul bai ako bai cha se sok pai su. Suji bai su. Nwng tam tang ba? Ta tang ba nwng yak sunan kok sai tong. Ulta ano se khlai chari nani doka. Borno se seba jotono. Yak bo twi. Kisa bachai na hasiri ta. Kola ti, kola. Ni yang jok ba. Nang jangnai twi twi phai de kaisa thani. Nogo sok paikha, nogo sok paikhe no twi kutung muthung rikha, current kwrwi, gas o muthung ri rikha. Tamo mukutuk khasia. Tukla yang satung tongma kha jai, hwnkhe tini ri rok sujaknai bo kwrwi aswk. O borok khe mwtwrwi thang tongkha eko. Twi nangwi tongo ani mama khe lengjagwi, kapjak mokol muktwi kuplung kuplung. Hwnkhe tukla nini twi tung sini manwi hugana kho tabuk ang. Manwi chomwi rijak, twi bo phaiya current kwrwini bagwi, emni khe twi tongo motamuti kupulung ya ta hai phano. Manwi hubakhe tukuna hinwi rignai rok kar tukha baikha. अभी जो है हमारे घर में आया है, ये बहुत खुश है क्योंकि तोता आया है। ये निकाल रहा है ब्लेजर। ये उसका बॉय का गिफ्ट मिला है क्या इसकी? वो वाला है ना? हाँ, वो वाला है, गिफ्ट मिला है। मेरा पति तो लड़ा हो गया है ना, तो ये कैरम लोगों का है, तो ये तो अभी तक कैरम है, इसीलिए इसको दे दिया है। गिफ्ट में मिला है, अभी ये पहनेगा भद्र बनने के लिए। Bu juta khe nini. ये ताला देवना है, यहाँ पर लकड़ी का काम चली है। Samni kalbari? Hwnkhe kani mosa hwnkhe thasinai cha. Nini bura. 5:30 tamwi tongo. Mui boksai ri rikha. Bo khe twi nai tongo ya bubagrani. Soi mankha po hai phano bisas kwrwi ang le soi rok man phano. Soi mankha ta. Agi khe soi maya. Tabuk khe soi mankha ta soi rok. Manya kho hai phano borok ya san mani. Certificate bidi hini hingkono Switzerland boha. David mankha. Obo school o thangoi bini certificate rok khai bi titi tikhli mani chesta khai di ma rang roi phung lalai hindi hi. Samni. Switzerland boha. Khanyan hinda. Takhai kya kalas ko khai bila di hini. Ai, kalaina, kalaina. 10, 11 jara rok khai phung rakhi ai bila di. Boron man tongnani rwi tongmai bo. Iko. Awondoro songna nai tongo phantok thaisa rijak phantok thaisa manwi rw hwnwi. Kosoi o koroni o khoiri jat bai kuphur jat mix khainai. Awondoro wngkha oro khe somosa berma. Hwnkhe tei kisa kutuk khe ri ri sinai. Mwsalaio kisa khe no tongthokjak lainai. Mani bo mwsalaio, maya mwsalaio. Ang mwsamani se bisi uanao ang, kirima se wngjago ang. Ei, ei, ta ketai di, ta ketai di. Mui kutukma le o khoiri colour ahai se wng thang sio he. Ahai se wng thang sio, kaisa kwkhwrang, kaisa khoiri. Kuphur se wng thang sio o khoiri. Colour kwmai thangkha ma. O lubia ni, o sobai ni, agoi kosoi ni colour kwmai thaka. Kwchak wngnai kuphur wng thaka iko. Hai se bwla abo thaipuri simi naithotok. Akorson khaina bagwi sibo. Ahai se wngkha. Baksa khe som benai benai wng thangkha, baksa khe phursai thangbai kha. A kwchak rok khe kwrwi kha. Mui rok phano chagwi thang tongmani mui mai chagya. Ang bo bathai kachak kachak khai nungwi no, o sinuka thogo, o borok ni. Buino ro santo kha ta. Hamjai hai hai. Hor hamya gas ni, am bagwi ikon hai yang side kaisa kutuk, o side kaisa kutuk ya. Bwta bahanok hamjak laimani kwbak lai tong lai khe iko. Kwbak di dada hinwi hintiro. Miau, miau. Miau, miau, miau. Belanya okhola kya song. Sarik sanja jora, sal thanda jora. Bai, tokuma, ang. Tei ani mama khainai. Borok phailai naisingna tong lai khe. Tini cha belai khe sitra kosom. Haiphano chwng khuchi khuchi nanglaio. Thole thogo. Thole thogo cha. O kopal rang se habya ko. Rang mankha le ma. Dogan mal tisai rwnai bai. Rang mankha. Dogan mal si hinba. Chaliya bwlasa. Mai, mai chai maya ni sing na nango, mai chai man. Chai manai jat hwnkhe cha chaya hinda. Ang bo mai chanai se se. Ang tong kuthung chanai se, kuthung chanai se, jang hamui no sago bo, akhe phate tak. Tabuk khe 7:30 tamwi tongo. Bo hwnkhe o bini machine thik khai tongo. Mama khe mwsai tongo. Bai song thangma khe bai khe hwnkhe chwngbo mai chai paikha. Mai chanani hinwi hino hwnkhe bagwi mai phat phat chai paikha, mai sok khoya khai phano bo chana phu, baksa chana phu. Aswk bosor khe ani khibi khibi chao, ta khe baksa chanani hinwi nai jala rwi tongo. Hwnkhe tak chaya hinwi thima chaya, ang bo chaya, mono thangwi puri tarkari chaigena hinwi se hinwi mono thangna twi phu hwnkhe bo cha laikha ta. Hwnkhe mai twi chaba khe sin kam khotom. Khwnai maliya, gan khwna kainse toreng toreng. Surongno. Thani ang thang mwsai koni. Tong mwsamung obo. Pen bo kokhalai jago. Bohok chikon mani pen rok jotono tori thama khe bini. Obo khe try khainai pui nari. Khakala bo sap maro o. Phugui nai. Papa? Papa? Sala mothor nai la, ri nai la. Speed khe ma guri na na. O, hap bwlasa. Kat phukjaknai da, wall phukjaknai bo. Kat. Habwi thaka bwlasa. Abono hapta. Kiha se habo. Nwng expert wngya kho. Bupha khina thangma se rwkthari kap tiro ta khe waying se tikhlai marisu. Tikhlai achukjak twi mar khe.